Gudden Owend am Nol. Dass ëmmer erëm gewuesse Bausubstanz zu Lëtzebuerg ofgerappt ginn an aplaz Këschten entstinn, gëtt ëmmer méi kritiséiert. An esou sinn och déi lescht Joren nei Initiativen entstanen, déi sech géint wäertvoll Bautenzerstéierung asetzen. Net spéider wéi de leschten Oktober haten 18 Organisatiounen a Gruppe sech zesummegeschloss, fir an der Stad fir en effiziente Schutz vun architektonesch wäertvolle Bauten ze demonstréieren. Och uechter d'Land op lokalem Plang si Gruppen a Biergerinitiativen entstanen, déi versichen ze rette wat ze retten ass. Mee ier mer e Mann zu Wuert komme loossen, deen d'Stad an d'Land aus dem FF kennt an e kritesche Bilan iwwer déi architektonesch Doudsënnen zitt, maache mer kuerz en nostalgeschen Ausfluch an d'Stad Lëtzebuerg an déi éischt Halschent vum zwanzegste Joerhonnert. Luxembourg Belle Époque heescht en Album aus der Edition Schortgen mat Aquarellen vum André Flory. Den Historiker Robert Philippart beschreift déi Zeechnungen als e romantescht Alldagsbild vun der Joerhonnertwend. De Moler hätt eng vun deenen ergräifendste Momenter aus der Geschicht vun der Stad Lëtzebuerg ausgewielt. Jiddefalls stécht bei dëse Biller déi imposant Stater Architektur apaart ervir, eng Architektur ouni freeschlech Këschten. No dësem Exkurs an eng Zäit, wou alles méi gemälleg ofgelaf a Stater Haiser a Bauten net ënnertenee geflucht hunn, zréck an eis Zäit, bei e Mann, Affekot vu Professioun, deen seng Etüd um Enn vun der Groussgaass huet a sech all Dag op en Neits iwwert eng Stad opreegt, déi hir Séil verluer hätt. Jo, ech hunn d'Stad als jonke Mënsch kennegeléiert an de Jore 50, wéi ech am Atheneum war. Do war dat eng ganz schéi Stad. Iwwerall stounge wonnerbar Haiser, Villaen, des Maisons de maîtres, einfach schéin, schéin. Do war zum Beispill den Hotel Brasseur. Do si mir als Assoss zesummekomm, fir ons Politik géint d'Katholiken ze maachen, déi op där aner Säit souzen an engem och flotte Gebai, wat genannt ass ginn de versoffene Rousekranz. Mir haten d'Stuff vum August Scholz mam Rodrest an esou, am Orchester. Eng Atmosphère humaine op der Place d'Armes ware ganz gutt Brasserien, do war de Paname, esou voilà. Anstatt dee Kär ze preservéieren, ass alles ofgerappt ginn. Et ass ugaangen uewen an der Groussgaass mam Monopol Scholer, net? Dat war eng Katastroph, dat Gebai. Grausam huet dat ausgesinn. Wann ech et gesinn hunn, ech krut Ekzema an d'Aen, net? Bon, dat ass dann alles verschass ginn. Anst fir Plaz ze maachen wiem engem Secteur de service, Banken, déi hätte jo déi Zäit kënnen ugesidelt ginn op de Kierchbierg. Dat war en immensen Étendue, do hätten se kënnen ugesidelt ginn an da wär dat fein gewiescht a mir hätten e Kär an der Stad gehat, dee gesond a schéi bliwwe wär. Gitt dat kucken, wat dat ass haut. Dat ass zum Heulen. Kee Mënsch kënnt méi an déi Stad mat Genoss eppes kucken. Il n'y a rien à voir, rien du tout. Op der Place d'Armes, do fäls de vun den Hot Dogs an iergendeng aner bëlleg Sauerei vu Friessen. Et sinn zwar zwee, dräi Restauranten do, mee ce n'est plus cette atmosphère. Dat ass alles fort. Ech sinn zimlech degoutéiert, muss ech soen. Wann ech an der Groussgaass sinn a gesi wéi alles do ass, an da kommen e puer ganz nobel Geschäfter, déi fluchen an deem Vide, dee ronderëm ass. Jo, och dee Mann, deen do deen Immeuble gebaut huet mat deene ville Losangen, ech hoffen, datt déi net eng Kéier allegueren eroffale wéi 100 Guillotinen zur gläicher Zäit, mee do stounge Villaen, dat war esou schéin, esou schéin. An de Joren 58, 60, alles verschwonnen. Et ass en immenst Gebai, wat alles occupéiert, keng Vue méi, näischt, guer näischt méi. Dat ass ganz katastrophal, fannen ech. Deemools gouf et jo keng grouss Reglementer fir dat ze verhënneren. Et war och guer keng Volonté politique do fir et ze verhënneren. Ech wëll elo net de Prozess vu verstuerwene Politiker maachen, mee. Ech mengen, do wäre Leit um Pouvoir gewiescht, déi responsabel waren, wat Urbanismus ubelaangt. Firwat se esou war, dat ass eng aner Paire de manches, dat weess ech net. Ech huelen Nanzeg, wat eng wonnerbar Stad bliwwen ass, wonnerbar Haiser. Dohinner kënnen d'Mënschen nach goen an 100 Joer, wann dat stoe bliwwen ass, fir dat ze bewonneren. Den Art Nouveau, den Art, den Art Déco, et ass eng extraordinaire schéi Stad, gell, déi ass preservéiert, complètement preservéiert. Mir hunn hei Unfug gedriwwen, totalen Unfug, jo. Mee Lëtzebuerg, fir déi Këschten ze kucken, déi déi Architekten elo dohinner geklaakt hunn, dofir brauch keen ze kommen. Ech hunn geschriwwen an engem Bréif, en Auslänner, dee sech iwwerleet, wouhin e puer Deeg soll goe fir Repos ze hunn, dee brauch, kënnt ganz sécher net op Lëtzebuerg, en léisst de Lëtzebuerg de Kueben an der Gëlle Fra, hunn ech geschriwwen. Also Buerg, neen, hei vir bei Jonglënster gëtt et déi, déi kleng léif Stad do mat där Festung dran, oh ech kommen elo net op den Numm. Mee déi ass preservéiert. Dat ass e schéint Duerf, dat ganz gutt preservéiert ass. Buerglënster. Buerglënster fannen ech zum Deel gutt preservéiert. Et sinn och Gebaier, déi do renovéiert gi sinn, magistralement renovéiert gi sinn. Al, al Gebaier. Do si keng esou Këschten hikomm. Ech fannen, déi Leit, déi Buerglënster do ze administréieren haten, déi hunn dat net schlecht gemaach. Par contre, Jonglënster och, Jonglënster huet och eng ganz gutt Masse architecturale nach. Wësst Der, de Problem ass deen hei, Et kann ee jo net einfach géint de Progrès sinn. Ech muss jo akzeptéieren, dass et Grandes surfacen gi fir akafen ze goen. Dat ass nun eemol esou. Mee d'Grandes surfacen hunn awer eppes fäerdeg bruecht, Si hunn d'Dierfer vreckt gemaach. Du hues kee Bistro, du hues keng Epicerie, du hues kee klenge Metzler méi. Ech kommen aus enger, aus engem Duerf, Helmseng bei Walfer. Déi haten eng Epicerie, si haten e Metzler ënne bei den, bei de Schinnen, si haten e Bäcker, si haten esou, d'Leit souzen emol owes op den Trapen, hu geschwat matenaner. Et war eng Vie do. Il n'y a plus de vie, guer näischt, il n'y a rien! Keng Metzlerei, kee Bäcker, näischt. Surface, grande surface. Déi hunn also, qu'on le veuille ou non, an ob dat elo ze jugéieren ass, negativ, positiv, ech jedenfalls hunn d'Impressioun, dass duerch d'Kreatioun vun de Grandes Surfacen d'Häerz vun den Dierfer vreckt gemaach sinn. Kann se op Helsem goen fir an e Bistro een huelen ze goen? Il y en a pas. Et ass näischt méi do. Et ass eriwwer. Elo ass dann eppes anescht geschitt, wat ech och fierchterlech fonnt hunn, de Waldhaff. Deen hat esou e flotte Restaurant. Dee Mann, deen dat geréiert huet, huet dat exzellent gemaach. Et war e Genoss fir dohinner ze goen, e Genoss. Firwat huet dee missen zoumaachen? Firwat ass deen esou boykottéiert ginn? Wéinst iergendengem schäiss Formalitéit erëm, oder wéinst iergendenger grénger Schäisserei? Se hunn zou misse maachen. Elo steet dat do, verwahrlost, total verwahrlost. Bravo! Dat si Leit, déi dat fäerdeg bréngen, dat si wonnerbar Leit gewiescht. Schrecklech, wann ech do laanscht fueren um Waldhaff an ech gesinn déi Ruin, déi do steet, wou fréier, scho wéi ech e Bouf war, vun Helmseng si mer dohinner Schmieren iesse gaangen esou vir. Mol dat ass net méi méiglech, et ass näischt méi do, fäerdeg. Ass geraumt ginn. Fir wien a firwat? Probéier emol an der Stad Strëmp ze kafen oder en Bretellen ze kafen, oh jee, esou Saachen. Et sinn een, zwee Geschäfter do, déi ginn och an der Rei, mee et ass keng grouss Auswiel do. Ne? An all déi Geschäfter, déi de Mënsch an senger éischten Besoinen ze befriddegen hunn, ass net vill lass do. Ass näischt do. All déi grouss Herrschaften, déi vu Paräis erofkomm sinn, mat hire Kelleren ënnen. Well si verkafe jo wahrscheinlech dat, wat se an den ënneschte Kelleren hunn zu Paräis. Da komme se op Lëtzebuerg verkafen. Jo, mee do fënns de näischt, ne? Den normale Mënsch, wéi mir aner, ne? Naja. Mir liewen elo de Moment an engem digitalen Zeitalter an ech hunn d'Impressioun, d'Leit géingen ëmmer méi amorph a méi domm ginn. Voilà, dat ass meng Meenung. Sou datt de Pendel ëmmer nëmmen an déi negativ Richtung schléit. Sou wäert dat och laang nach weidergoen. Well et ass keng grouss Aussiicht op eppes anescht. D'Education nationale huet sech villes ze reprochéieren. Wann ech bedenken, datt et jonk Universitaire ginn, déi net wësse wien den Dante ass, déi kucke mat mondenen Aen, wann s de iwwer de Pascal schwätz, déi net wësse wien den Heidegger ass, déi keng Anung hu vun Tuten a Blosen, vu Montesquieu näischt, wat wëssen déi Leit? Rien! Rien! An ech schwätzen aus Erfahrung, well ech jo vill jonk Leit ronderëm mech gesinn evoluéieren. Dat ass jo net méi interessant. Wat hunn déi geléiert? Geet net duer mat de Computere kënnen ëmzegoen an dem Digitalen, muss een och nach e ganz Koup Literatur kënnen, fir en ordentleche Mënsch ze ginn. An e ganze Koup aner Saachen, wéi Internet, wéi Philosophie, Moral, Logique formelle, fir kënnen ordentlech ze denken, Literatur, well an der Literatur steet jo en enorm Richesse humaine. Dat, dat gëtt negligéiert. Dat gesäit een, wann ee mat deene jonke Leit schwätzt. Gesäit een. Allgemengt Wëssen ass amgaang ze digitaliséiert ze ginn, net am schlechte Sënn vum Wuert, ne? Jo. Sou ass et. Souwäit fir haut d'Meenung vum Doyen vun de Lëtzebuerger Affekoten a grousse Konschtkenner a Sammler, de Gaston Vogel. Themewiessel. Datt déi ominéis grouss Wëldjuegten an Afrika scho laang missten ofgeschaaft sinn, fuerderen net nëmmen Natur an Déiereschützer. Dogéint kënnen déi sougenannte Fotosafarien duerch déi afrikanesch Wëldreservater, wou versicht gëtt verschidden Déierenaarte virum kompletten Ausstierwen ze retten, positiv gesi ginn. Och doduerch, well déi finanzstaark Touristen duerch hir Devisen hëllefen an d'Landbevëlkerung mat an déi Wëldrettungsprojeten abannen. An sou wëllte mer haut e Besuch an sou Reservater maachen, wou Lëtzebuerger Touristen Léiwe riicht an d'A gekuckt hunn. Namibia, Etosha Nationalpark. Ronn 23.000 Quadratkilometer grouss ass dëst Reservat ee vun deene wichtegste Schutzgebitter fir wëll Déieren, déi op der rouder Lëscht stinn. Grousswëldjuegd, Braconnage, Kriminellen Handel mat Trophäen, Elfenbein an Nashornhandel hunn dëst an aner Reservater zu de leschte Fluchtplaze viru mënschlecher Skrupellosegkeet gemaach. Esou och d'Mala Mala Reservat a Südafrika, wou Lëtzebuerger un enger Fotosafari am oppene Land Rover deelgeholl an eng ganz no Bekanntschaft mat enger Léiwemadamm gemaach hunn. Do kann ee schonn den Otem unhalen, wann esou eng Léiwin op e knapp e Meter nieft engem steet. E Gléck, dass déi Léiwemadamm net hongreg war. Zréck op Lëtzebuerg, wou de fréiere Procureur vun Dikrech, Jean Bour erkläert, wéi um Beispill vum franséische Justizminister Dupond-Moretti, Politiker zu Lëtzebuerg kënnen oder net bei enger Prise illégale d'intérêts poursuivéiert ginn. 1868, wéi mer eng nei, erëm eng nei Verfassung kritt hunn, do ass dra stoe komm, datt giff Ministeren duerch d'Chamber en accusatioun gesat ginn. Wat heescht dat en accusatioun? Dat heescht ganz kloer, dass, dass am Fong geholl et d'Chamber ass, déi decidéiert, an zwar net nëmmen opgrond vum Code pénal, mä déi esou decidéiert, ob se strof, ob dat, wat e gemaach huet, strofbar ass. Se erfannen also am Fong geholl en neie, en neien Code pénal fir e Minister. An se decidéieren, ob dee soll poursuivéiert ginn. Stroossbuerg, déi hu, also ech mengen all déi Gremien, Greco, d'UNO an esou weider, déi soen scho Joren, ech hunn dat scho vru Joerzingte geschriwwen, schaaft dat do dach of, well do steet an enger Iwwergangsbestëmmung, 1868, En attendant datt do e Gesetz dat regelt, ginn déi vun der Cour supérieure vun der Cour supérieure ofgeuerteelt, kënnen awer net méi kréie wéi 5, wéi Réclusioun an esou weider, déi speziell Regelung. Dat Gesetz, mir schaffen, mir, mir bastele jo elo nach an der Verfassung, datt mer dann d'Verfassung schreiwen. Dat heescht, e Min. Ech däerf Iech do nëmme soen, datt bei deem elo Rapport iwwert d'Geheimdingscht, déi Auer-Geschicht do sollt ofgestëmmt ginn, do huet, do hunn zwee politesch Responsabel, Deputéierte Bausch a Meisch, gesot vu laufenden Kamera, Mir sinn net Riichter, mir kloe kee Penal un. Do hätt ee misste soen, Artikel, liest emol Är Verfassung, do steet dat, do steet dat wuertwiertlech dran, datt Dir dat maacht. Dat, dat kënnt Dir, dat kënnt nëmmen Dir maachen. Dir sidd déi Eenzeg, déi dat maache kënnen. Do huet emol an der Affär Röhme, Loosse mer emol Nimm, dat soll een, mee da wëssen d'Leit ëm wat et geet. Journalist Röhme vum Deen Journal. huet verzweiwelt gesicht, fir e Geriicht ze fannen, fir engem Minister hei eng Affaire pénale ze maachen. Du ass en, bon, en huet natierlech seng Affekot och, déi hu sech, wéi soll ech soen, déi wollten do e juristeschen, déi, bon, ech mengen, Laboratoire e bëssi. Du si se leschten Enns higaang, si jiddwereen huet gesot, jo mir sinn dat do jo net, d'Verfassung seet, Dat do ass d'Chamber, déi déi Accusatioun mécht. Du sinn se op den Tribunal, hunn se eng Citation directe op den Tribunal correctionnel gemaach. Jo, du seet den Tribunal correctionnel, egal wéi ass dunn herno gesot ginn, wéi déi Verfassung ass. Mir sinn net zoustänneg, mir sinn net zoustänneg, mir kënnen dat do net maachen, egal wat deen aneren Text elo dat. Dat heescht engersäits eng Onméiglechkeet an zweetens och als Deputéiert, déi hu, als Minister, déi hu jo keen, déi gi jo net no normalem Recht vun engem Tribunal, d'Chamber ass jo awer keen onofhängegt Geriicht, also déi, déi ginn do Géint all Regele vun der Konscht giffen déi verurteelt ginn, ma déi giffen herno op Stroossbuerg goen, se giffen hir Affär do do gewannen. Also, an d'Belsch, déi, mir hunn deen Text deemools vun de Belsch ofgeschriwwen, net bei de Fransousen da, mee bemol nëmme vun de Belsch, déi, do seet d'belsch Jurisprudenz, déi seet, jo, déi, déi, déi Reglementatioun do, déi klappt net. Déi daacht näischt. An mir sinn nach ëmmer am Gaang, well mir jo Ministeren haten, joerhonnertelaang, déi jo sech un d'Strofgesetz gehalen hunn, déi ni voll mam Auto gefuer sinn, déi och Gott sei Dank ni en Accident haten, dat se verschëlt hunn, déi och net bestiechlech waren an esou weider. Duerfir ass de System gaang. Mee do hätt emol eng Kéier ee missten, hätt eng Affär misste platzen, wou mer gesot hätten, mir kënnen näischt maachen. Wou d'Tribunäl hätt misste soen, mir kënnen näischt maachen. Mir däerfen och näischt maachen, mir sinn net zoustänneg. An d'Chamber selwer seet, dat do ass näischt fir eis. D'Verfassung Dir sidd et, Dir sidd déi eenzeg, déi dat maache kënnen. Dat heescht, do hätte mir och, do hätte mir wierklech Schwierigkeeten, wa mer do missten zum Schluss e Minister condamnéieren. Ech mengen, d'Differenz besteet doranner, datt d'Ëmwelt e bësse bei de Magistraten a bei hinne vläicht net esou virulent ass an net direkt schonn, de Minister ass knapp Et besteet jo och doranner, datt, well Lëtzebuerg ganz kleng ass, et huet domadder ze dinn, an do, déi Diskussioun ass och nach net gefouert ginn. Dir sot zwar ëmmer, oh, oh, mir. Déi Diskussioun, also ech mengen, Dir kënnt grad, Dir kënnt och kengem Affekot, kengem System verbidden, fir aus engem Affekot e Minister ze maachen. Et ass esouguer net onbedéngt, Dir musst natierlech net Bauer gewiescht si fir Landwirtschaftsminister, Dir musst net ëmmer een, awer mee esou technesch Ministèren, well soss sinn och e Minister, dee keng Anung vun Droit hätt oder vun dem Fonctionnement vun der Justiz, mä dee wär senge Conseillere jo komplett ausgeliwwert. Entweder seet en, wann e Riichter kënnt, wa se gär méi giffe verdingen, allez hopp, da soe mer jo. Also ech mengen, d'Riichter sinn och, do ass Déi, déi maachen hei net esou déi, déi, déi politiséiert wéi, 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 wéi am Frankräich, déi elo oppassen. Mee se kuckt, se hunn natierlech vum Minister eng gewëssen, a wat de Minister méi laang an der Politik täteg war oder sech soss net grad duerch Magistrate frëndlech Aussoen dobausse gezeechent huet, datt dann D'Riichter, ouni datt déi elo do vill matenee schwätzen, datt do jiddweree sech, ja, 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 dann hänkt et dervun of, wéi deen Eenzelnen eben Fangerspëtzegefill huet an a sech do net direkt versicht fir d'Riichter, war jo, also et war ëmmer e Steckenpferd vu verschiddene Ministeren, Dir schafft näischt, déi Beriichtsvakanz. Wou deen Term Vacances judiciaires heescht just, datt do Vacatiounssitzungen sinn. Dat huet näischt mat Vakanz ze dinn. Et sinn eng ganz Partie Saachen, déi jo da weiderlafen a wou sech muss ofgestëmmt ginn, Dingschtpläng opgestallt ginn, wini huet wien Dingscht, si Plazen, déi ëmmer musse besat sinn, de Parquet muss ëmmer besat sinn, den Untersuchungsriichter, d'Chambre du Conseil, wou jo dann ëmmer d'Detenuë probéiert hunn, de Vakanz, well déi changéieren. Elo probéiere mer mol, vläicht fale mer elo op Leit, déi méi Mollo sinn. Jo, ma voilà, an da gëtt et e klengen Ausfluch an esou weider an esou virun. Also, wat natierlech elo méi Magistrate kommen, mee et komme jo och méi, méi Aarbechter, méi Familljegeriicht an esou weider, och Sitzungen, mee net esou vill. Wann elo, wann ech hei, ech ginn als Beispill Dikrech, Wa mir zu 3 um Parquet waren a mir hunn eis déi zwee Méint missten andeelen an do ass den Permanence, dat war herno no no 5 Deeg huet er ugefaangen nervös ze ginn, wann dann e Polizist iech ugeruff huet wéinst iergendenger Topegkeet, dann huet er op eemol gesot, sot, hutt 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 der soss näischt fir nuets um 3 Auer wéi dat do? Also ech mengen dat war ëmmer, a wann dann esou gesot ginn ass, jo déi maache praktesch 4, 5 Méint am Joer zou. Dat war ni grad ganz, dat hätt ee kënnen och aneschter awéckelen. Mee wéi gesot, dat, wéi et elo psychologesch, dat hänkt ëmmer vun deenen Eenzelnen of. Wat menger Meenung no och, mee wéi gesot, also déi Situatioune gläiche sech. Mir hunn hoergenau bal deeselwechten Text, wat d'Prise illégale ubelaangt. Mir hunn och Situatiounen, wou ee scho kënnt Situatiounen eraus duerstellen, wou dat kënnt sinn, wann dee betreffende Minister net oppasst. Dofir muss een, misst een dann zum soen, hei déi do Dossieren hu mer nach lafe géint de Riichter a kommt, gitt déi, schreift, paakt déi an eng Këscht a schéckt Ärem Premier déi a sot, ech wëll näischt mat deenen doen ze dinn hunn. Wat natierlech ëmmer ass, mee dat ass och erëm, wéi dat ëmmer esou leeft, besonnesch och bei eis, Sou Suspiciounen. Wann Dir en Affekot dee Minister gëtt, dee seet natierlech, ech loossen a menger Etüd alles falen, ech zéie mech do zréck, ka jo och net anescht, zitt sech zréck. Wéi wäit datt dee sech mental awer net zréckgezunn huet, Mä do kann een nëmme soen, et gëtt keng, et gëtt och do kee Verbuet fir en Affekot Minister genannt ze ginn. Dat kënnt em jo och, déi Situatioun, e kënnt jo och seng fréier Clienten op engem anere Ministère begéinen, e kënnt déi an der Santé begéinen, e kënnt déi an der, ech weess net, an der Landwier, also egal, quer duerch den Gemüsegarten, en Affekot ka jo ëmmer emol herno Cliente vun em, vu sech begéinen. Dann ass natierlech och ëmmer e Problem, e Client, deen Der eng Kéier gesinn, deen eng Kéier voll mam Auto gefuer ass vun 20 Joer, an Dir sot, Merde, dat do ass den, dat ass den Här, den Här Dingens, den Här Schmit, loosse mer ëmmer déi lëtzebuergesch, net de Lambda oder den, de Beta, dass dat, Här Schmit, ass dat do net deen, deen. An datt en da seet, Dir frot elo gär eng Autorisatioun fir Waffen ze droen, déi kann ech, ech kann deen Dossier net maachen, well Dir waart eng Kéier bei mer an der Etüd. Da seet deen der awer och, Sot, Dir hutt, Dir hutt, Dir hutt plädéiert, ech si verurteelt ginn, ech hunn Iech bezuelt. Elo ass déi Saach eriwwer. Also de Problem ass och ëmmer, wéi een dat iwwerzitt. An de Problem ass ëmmer eng Affär vun Do, bei deem Fluen, schwätzen net vun deenen, ech hunn en Dossier, ech war säin Affekot an ech huelen herno iergendwéi eng Décisioun an deem senger Affär. Oder ech hunn eng Plainte gemaach an ech féieren déi als Minister weider. Mee dat ass esou, esou en, wéi soll ech dat elo nennen, esou, esou, esou ver, verwässert, vaseux, vaseux, woubai een awer net ka soen, jo, en Affekot däerf ni Minister ginn. Dat kënnt Der net soen. Do hänkt et eben dervun of, wéi deen aneren d'Saach gesäit. Woubai et esouguer Situatioune gëtt, wou Der sot, Wann e mech e bësse kennt oder esou an e soll eng Décisioun huelen, da riskéiert et an de Géigendeel ëmzeschloen, well dat gëtt et och. Also elo däerfe mer eis hei keng Bléist ginn. Ech hunn dat eng Kéier, ech wëll net soen erlieft, war mir egal, ech hunn eng Kéier als Friddensriicht, Juge de paix, Directeur, déi Zäit wéi mir nach op d'Steeë gaange si mat de Mannerjäregen oder de Faillitten, Notaire huet Stee gehalen, Friddensriichter huet missten, deen huet dee Cahier des charges misste kontrolléieren, huet missen derbei sinn. Do war dann een, dee scho virdrun, déi Stee virdrun, wou mir net derbei waren, perturbéiert huet. En hat kee Sou a kee Frang, en huet ëmmer mat gesteet. Do war ni e Polizist derbei, seet den Notaire. Deen do, also deen do versaut déi ganz, déi ganz Stee do. An deen houng um Telefon, esou wéi Dir do stitt. Hei war de Bistrossall, do war de Gank an e Büro dernieft an do esou den Telefon. An deen huet sech dann esou hallef an de Sall gestallt, hallef dernieft an telefonéiert. Du hunn ech zu deem gesot, Sou, lo fänke mir un, wann ech gelift, lo hänkt Der an. Lo geet et duer, Dir ënnerbriecht elo. Deen huet dat net gemaach, du hunn ech d'Hand drop geluet an du krut ech awer eng, also ech weess ewell wéi dat ass, wann ee KO ass, deen huet mat vollem Hörer huet dee mir eng bei de Leit zou hei do op op d'Nues ge gedickst. Ech war esou wéi de Boxer, deen deen net direkt op de Buedem fält, mee deen emol Deen enke, Wat ass do? D'Leit hu gelaacht. An deemools de Curateur, dee koum, deen huet, du rifft deen emol d'Gendaarmen, deen hat. Schlecht verstan, dee wosst guer net, ëm wat et giff goen. Et huet eng Stonn gedauert, ier dee kéim, war den Type war laang fort. A meng Fra, déi jo Doktesch war, mir waren déi Zäit zwar nach net bestuet, mee du hunn ech déi ugeruff, du kënnt, jo, sot déi, d'Nues ass gebrach. Bon, et huet een awer weider näischt, et huet just gebludden. Du, bon, war dat eriwwer. An Du ass den Typ, de Polizist huet en huet en an d'Ausnüchterungszell gesat. Du hunn ech dann de Procureur, den Parquet mol ugeruff, Substitut, huet dee gesot, mee déi hu mir nach näischt gesot. Ma elo soen ech deene Bescheed. Du ass deen emol verhaft ginn an deen ass an Untersuchungshaft gesat ginn. Ech hu mech guer net ëm d'Affär gekëmmert. An du kënnt et dann op den Tribunal, ech war déi Zäit um Prinzgeriicht, ech hunn déi Leit jo ganz gutt kannt, Verhältnis eins a. Dunn kënnt d'Affär an d'Sitzung, En hat esou e Casier, Rebellioun, Ivresse au volant, Divagation d'animaux, Port d'armes, esou kleng, esou Gekrätzels. Du ginn déi em eng Geldstrof. Mir war, ech war guer net béi, ech hunn hir, ech hunn hir Situatioun jo gutt verstan. Dee versteet dat, datt mer elo net kënnen Do dee Stro, deen anstänneg strofen. D'Press huet jo geschriwwen, jo, de Riichter huet den, huet deen ugegraff. A wann Der dee gesinn hätt, dat war ee wéi en Haus. Also dat wär nun dee leschte gewiescht, deen ech mam Kolli geholl hätt. An du seet deemools den, de Procureur huet mer selwer ugeruff, du huet dee gesot, dat do ass jo, dat geet jo als Strof net duer, mir maachen Appell. Hunn se Appell gemaach an du ass e mat 4, mat 4 Méint ferme heem gaang. Dat war elo keng Staatsaffär, mee et ass nëmme fir Iech ze soen, wéi bemol, an duerfir ass déi Kréi, déi haken sech keng Aen aus. Dir hutt déi, déi iwwerdreiwen, ech wëll elo net an Detailer goen, mee Dir hutt awer déi, déi normal hir Aarbecht wëlle maachen an déi vläicht d'Tendenz hunn, fir ze soen, mir kënnen elo hei net, mir, mir mussen hei äusserst restriktiv sinn, mir mussen deen do, mir, mir, hein, well dat anert ass natierlech, wann de Minister seet, jo du waars fréier Client, kënns an de, jo, an esou weider. Mee dat, déi Situatioun fannt Der och op anere Plazen an Dir kënnt net mat allgemeng, do kann elo jiddweree soen, jo dat ass hei, dat ass do, mee dat ass net de Problem an der Affär Dupond-Moretti. Do geet et ëm konkret Dossieren, déi och bei eis zum Deel, obschonn disziplinaresch, jo do ass et d'Cour, mee hie kann awer, wann hien awer dem Procureur général seet, maach deem eng Affär, a wéi ass et elo mat deem neie Gesetz, wou d'Parquete jo méi onofhängeg Ginn, on n'en sait rien. Da kënnt natierlech och déi nei Disziplinarprozedur derbei, wat iwwert den Tribunal, Tribunal disciplinaire leeft mat Appell, dat gëtt dann ganz nei geregelt. Also wéi et, Dir hutt mech gefrot, wéi et ausgeet. Et si Juristen, Affekoten souguer, déi mengen, et wär schonn 't wär geféierlech. Kënnt natierlech ni ni am Viraus soen, wéi et ausgeet. Vläicht huet en e gudden Affekot. Oh, en huet och, deen huet jo awer Kollegen, déi, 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 déi ginn herno och bis op Stroossbuerg. Mee generell kann ee soen, wann ee Frankräich kuckt, do fonctionnéiert awer iergendwéi de Rechtssystem nach ganz gutt, Stéchwuert Sarkozy. Wann een do kuckt, Ex-President, hallo. Jo, also Här Thoma, do kënnte mer, jo, also ech héiere jo, ech héiere jo och, oder ech gesinn um Fernseh, wéi gesot gëtt, déi Magistratur, déi ass esou politiséiert, datt déi jo all Kéiers mengen, se missten e Glas Schampes drénken, wa se erëm e Politiker knackt hätten. Mä da soen ech awer och, ja, ja, da kommen déi aner, déi soen, Politiker, Also, wann ech gelift, Dir hutt beim Fillon, also do, do hätt jo awer, dat Argument koum jo net, hei kucke mol, wat hu se bei deem François Fillon zougeschloen, just während also d'Wahlcampagne soll ugoen, klack. Deene Journalisten, déi, déi dann soen, déi, wou gesot gëtt, jo, mee déi, jo, et si Magistraten, déi, et gëtt jo awer ee Prozedursargument am Frankräich, De President vun der Republik ass inviolabel, dee kann net poursuivéiert ginn. Wann Dir elo eng delikat Affär hutt, déi elo bal un d'Platze kënnt, just ier dee vläicht gewielt gëtt, mä da musst Der Iech tommelen, soss kënnt Der eréischt no 5 Joer ufänken. Wou sinn dann nach d'Beweiser? Déi wäre jo alleguerte schonn, de Fillon huet jo schonn alles gemaach, fir, fir, fir elo do, do, do derlaanscht ze kommen. Mee. Déi Affär musst Der dee Moment maachen. A wann Der déi net vrun de Wahle maacht, stellt Iech vir, dee gëtt zweemol erëmgewielt, da geet et wéi beim Chirac, da kritt en d'Affär 15 Joer duerno gemaach an da kritt e jo automatesch de Sursis. Chirac ass jo och condamnéiert ginn. Also et gehéiert zum gudden Toun am Frankräich, datt Presidente condamnéiert ginn. Ministere wuel net esou vill. An eise Chef, Staatschef, de Grand-Duc, deen ass inviolabel. Vun der Justiz dann bei eise Sproochmates Lex Roth, deen haut ewéi gewinnt alt nees e puer gehäerzte Sproochpärelen zum Beschte gëtt. Iwwer eis Sprooch wëssen net nëmmen aner Leit, mee mir selwer dacks net vill ze verzielen. D'meescht heescht et dann, et wier jo nëmmen en Dialekt. Wann een dann e bëssen an dat Gespréich piddele geet, da kënnt net méi ganz vill, well Wat ass dann en Dialekt? Wat ass eng Sprooch iwwerhaat? Ee vun den dichtegste Sproochwëssenschaftler vun der Welt vun haut, de Professer Claude Hagège vun der Paräisser Sorbonne, huet an engem Gespréich mat der Zeitung Le Monde kuerz an däitlech gesot, Il n'y a pas de dialecte, il n'y a que des idiomes, des langues. No deem Urteel brauche mir aner äis jo dann net méi weider ze zermeeschtere, gell Dir? Ob d'Lëtzebuergescht eng Sprooch ass oder nëmmen e sympathesche Folklor. Dat heescht natierlech elo net, datt een eis Sprooch kënnt op de selwechten Träpplek mat Héichsprooche wéi Franséisch, Spuenesch, Däitsch, Portugisesch oder Englesch setzen. Mee et wëllt och net soen, datt een am Lëtzebuergeschen nëmme vu Kachkéis, Träipen oder Kuddelfleck kënnt schwätzen oder schreiwen. Eis Sprooch hat nun emol kee Racine, kee Voltaire a kee Molière, kee Kant, kee Schiller, keen Thomas Mann. Mee wien a wat fir Ëmstänn hunn déi genial Leit dann op hire Kulturstack gehuewen? D'Vollek! Wat fir en Deel vum Vollek? Nëmmen déi, déi sech keng Suerge fir hir Kuuscht hu brauchen ze maachen, an deer hate mir keng. Wee konnt dann hei liesen oder souguer schreiwen? Do hat eng Sprooch ewéi eis keng Chance. Haut huet si der méi wéi jeemools. Souwäit fir haut, eis Nol-Emissioun, déi der wéi gewinnt och am Internet ënnert nol.lu kënnt am Detail kucken. Merci fir ären Interessi a bleift gesond a monter.